Савӑнса ҫынсем ӗҫе пикеннӗ, вӗсене хӗвел лӑпкать хуллен. Тӑван ял чечекленет илемлӗн, хитререх вӑл курӑнать куллен. Хисеплӗ туссем, сире ҫуркунне тата ӗҫ уявӗпе саламлатпӑр. Ытам тулли савӑнӑҫ сунса тӗпеле ҫитнӗ ҫырусемпе паллаштарма вӑхӑт ҫитнине систеретпӗр. Эпир паян Вӑрмар районӗнчи Кавал ялӗнче пурӑнакан чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, юратнӑ аннене Валентина Николаевна Алексеевӑна 65 ҫула ҫитнӗ ятпа саламлатпӑр. 45 ҫул каялла ял каччипе Николай Николаевичпа ҫемье ҫавӑрса хӗрпе ывӑл ҫитӗнтернӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ, аслӑ пӗлӳ панӑ. Халӗ ачисем хӑйсен ҫемйисемпе Шупашкарта пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн анне аслӑ пӗлӳ илсен тӑван ялах ӗҫлеме килнӗ. 40 ҫул ытла Кавалти вӑтам шкулта вӑй хунӑ, математика вӗрентнӗ. Пархатарлӑ та сумлӑ ӗҫсемшӗн ӑна тӗрлӗ шайри хисеп хучӗсем парса чысланӑ. Нумай ачана вӗрентсе кӑларса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшнӑ хисеплӗ вӗрентекен. Халӗ вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ пулсан та Валентина Николаевнӑна манмаҫҫӗ, саламласах тӑраҫҫӗ. Ӗмӗрӗпех шкулта ӗҫленӗ анне тӳсӗмлӗхӗпе пултарулӑхӗнчен паян кун та тӗлӗнетпӗр. Яланах пурне те пулӑшма васкать вӑл, вак-тӗвек ӗҫе те тӗплӗн пурнӑҫлама хӑнӑхтарать, хӑйӗн ырӑ тӗслӗхӗпе хавхалантарать. Тивӗҫлӗ канура пулсан та аттепе ахаль лармаҫҫӗ, ҫирӗп хуҫалӑх тытаҫҫӗ. Юратнӑ ҫыннӑмӑр, чунтан тухакан ӑшӑ сӑмахсем паян сана валли. Тавах сана ҫак ҫутӑ тӗнчере пурришӗн, пире кун ҫути парнеленӗшӗн, ӗҫе вӗрентсе хастар пулма хӑнӑхтарнӑшӑн, хӑвна шеллемесӗр пулӑшу кӳнӗшӗн, пире ҫын тунӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса чунтан-кӑмӑлтан тав тӑватпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ҫӗр ҫинче чи лайӑххи, ырӑ кӑмӑлли, саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗ, ывӑлӗ, кӗрӳшӗ, кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, Савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пиллӗ, Калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, аннеҫӗм, пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлман. Ачусемшӗн хӑш чухне ҫӗрӗпе куҫ хупман. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, шав киле йыхӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сассу асамлӑ, Сӑн парать паян ҫын те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Хурлантарнӑ нумай, кулянтарнӑ нумай, хирӗҫленӗ ахаль ӳкӗнетӗп-ха. Ах, мӗн-ма итлемен, сан пирки тимлемен, вӑй-халу каясса пӗлмен. Хаклӑ тӑван анне, ҫуратнишӗн те ӳстернишӗн мана ҫук аннене ӗмӗрне. Ах, аннеҫӗм, куҫҫульне ан юхтар, ан хурлан. Ачусемшӗн малашне эс текех ан кулян. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Шупашкар районӗнчи Малтикас ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унта пурӑнакан Римма Кирилловна Яковлевӑна 80 ҫулхи юбилейпа саламласшӑн. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ ҫак кунсенче санӑн пысӑк уяв, ҫуралнӑ кунна паллӑ тӑватӑн. Эпир сана юбилей ячӗпе чунтан саламласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват, таса та чӑн-чӑн юрату сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Вадимпа Владимир ывӑлусенчен, Татьянӑпа Юля кинӗсенчен, тӑватӑ мӑнукупа тӑватӑ кӗҫӗн мӑнукунтан йышӑнсам ӑшӑ салам. Хаклӑ аннеҫӗм, асанне. Пурнӑҫ лавне тӑвалла туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем пулччӑр. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса саламлакансем ывӑлӗсем, кинӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, пур тӑванӗсем. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫырса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ пилеш. Сывлӑх сунатпӑр пурне те. Ку салама Краснодар тӑрӑхӗнчен вӗҫтеретпӗр. Хисеплӗ те хаклӑ ҫыннӑмӑра Елчӗк районӗнчи Исемпел ялӗнче пурӑнакан Александр Петрович Жирнова 80 ҫулхи юбилей ӗҫӗпе ырӑ сунса саламлама васкатпӑр. Жирновсен ҫурчӗ аякранах илемлӗн курӑнса ларать. Ҫурта кӗрсен вара унти тирпейлӗх чи малтан куҫ тӗлне пулать. Александр Петрович Жирнов ӗмӗр тӑршшӗпе Победа хуҫалӑхра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Пӗрре мар патшалӑх шайӗнчи наградӑсене тивӗҫнӗ. Яланах малтисен ретӗнче пулнӑ. Ӗҫре хастарлӑх кӑтартнӑ. Эпир Туапсе хулинче пурӑнакан Федор Федоровичпа Раиса Михайловна Хмелевсем Александр Петровича сумлӑ юбилей ӗҫӗпе чунтан саламлатпӑр. 80 ҫулпа саламласа тӑванӑмӑра пуриншӗн те тав сӑмахӗ калас килет. Пире тата та нумай ҫул савӑнтарса пурӑнма ырлӑх, чун лӑпкӑлӑхӗпе тӑнӑҫлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Мӗнпур ырришӗн тав. Турӑ упратӑрах сана. Сӑнра ҫуталтӑр йӑл-кулу, телейлӗ пултӑр пурнӑҫу. Салампа Краснодар тӑрӑхӗнчи Хмелевсен ҫемйи. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, Сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савӑксем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сантара пӗле тӑрса, вӑйӑри пек савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш савасем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Эсӗ ҫав тери хитре, пулӑттӑм ялан пӗрле, юратнине палӑртса, юрлар пӗрле ал ҫупса. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма! Ек! Ылтӑнпа кӗмӗлрен те хаклӑ. Пире ҫут тӗнче парнеленӗ, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ чи ҫывӑх та хисеплӗ ҫыннӑмӑр. Юратнӑ та ытарайми анне, хуняма, асанне, кукамай, тӑхлач, тӑванӑмӑр, Ҫӗмӗрле районӗнчи Вӑрманкас ялӗнче пурӑнакан Надежда Викторовна Медведева ҫак кунсенче, ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче, хӑйӗн 51-мӗш ҫуралнӑ кунне кӗтсе илчӗ. Эпир чи ҫывӑх ҫыннисем, ачисем, мӑнукӗсем, тӑванӗсем ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Надежда Викторовна шкул хыҫҫӑн Владимир облаҫӗнче бухгалтера вӗреннӗ. 1988 ҫулта ҫемье ҫавӑрса ывӑлпа хӗрӗн амӑшӗ пулса тӑрса чун телей тупсӑмне тупнӑ. Халӗ акӑ мӑнукӗсем куҫ тулли савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Максим тата кӑҫал ҫут тӗнчене килнӗ Радӑпа Маша мӑнукӗсем Надежда Викторовнӑшӑн чи пысӑк телей парнелекенсем. Пурнӑҫ пуриншӗн те хаклӑрах. Вӑл сан пултӑр ырӑ, вӑрӑмрах. Савӑнӑҫ курсамччӗ ытларах. Кун-ҫулу телейлӗ пултӑрах. Сар хӗвелӗ пӑхтӑр юратса. Ҫутӑпа шевле куллен сапса. Пурӑн эс пӗр ӗмӗр таранах. Ыр сунатпӑр сана юратсах. Аннеҫӗм, санӑн тӗреклӗ ҫунату айӗнче эпир ним шикленмесӗр савӑнса ӳсрӗмӗр. Сан умра эпир ҫӗре ҫити пуҫа таятпӑр, пуриншӗн те тав тӑватпӑр. Эсӗ пуриншӗн чунтан хӗпӗртетпӗр. Тавах сана, аннеҫӗм, пире юратса ӳстернӗшӗн, йывӑр самантсенче пулӑшса тӑнӑшӑн, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗреклӗн утма хавхалантарса тӑнӑшӑн, кашни саманта хаклама, юратма вӗрентнӗшӗн. Эсӗ пирӗн пурнӑҫ тыткӑчи, Телейлӗ тата сывлӑхлӑ пул. Кашни кун сан савӑнӑҫпа тулли пултӑр. Хӗвел шевли евӗр ҫиҫтӗр сан сӑну. Куҫсем телей куҫҫулӗпе кӑна шӑпланччӑр. Тус-тӑванусемпе, ҫемьепе савӑнса, пурнӑҫ илемне туйса кӑна пурӑнмалла пултӑр санӑн. Йышӑнса илсем илемлӗ юрӑ пиртен. Ӑшшӑн саламласа Вася Вӑлупа Настя кинӳ, Таня хӗрӗпе Леня кӗрешӳ, Максим, Маша тата Рада мӑнукӗсем. Аннеҫӗм, ах, анне, сан айӑпла пире. Килтен тухса кайса ҫӳренӗрен ҫӗтсе, сана сума суса, чун-чӗререн кӳтсе, юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Сана сума суса юрлатӑп ҫак юрра. Аннеҫӗм сан умра. Юрӑ мана парне, сана валли анне. Аннеҫӗм, ах, анне, ан айӑпла пире. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра эп пулнӑран сайра. Чун-чӗрепе пӗрле Ҫулсем ытла инҫе. Ҫуралнӑ кил-ҫуртра чун-чӗрепе пӗрле ҫулсем ытла инҫе. Сана курас килсен, хут купӑса илсен, юрлатӑп ҫак юрра хурланнӑ вӑхӑтра. Аннеҫӗм, ах, анне, ана япала пире, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Аннеҫӗм, ах, анне, чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Чун-чӗресем пӗрле, ҫулсем ытла инҫе. Ҫурхи кунсем сире ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл, ҫирӗп иксӗлми вӑй-хал парнелеҫҫӗр. Ҫывӑх ҫынсемпе шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса пурӑнӑр. Уявсемпе саламлама та ан манӑр. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ тӑванӑрсене, тус-пӗлӗше саламласси тӗл пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Пурне те ырӑ сунса кӗтетпӗр.